Hera gu hingnam karchibe, mesuibe, kum karchi, tingkum 2023 ngau lube gu suigut tei lu ze, aimena ze salam pei gai lamui lei. Jisu Khrista keli zat makbe Rapeu zi tei lu ze, namai Hebrai 13 gu pedum 8 gene, aimena ze peining tau nsam mai ze ngua ki e nei lei. Kedeiperei ze keli ze bam duibe luigum ze, namai tingkum karchi kelibe pe ge du, anui dage mâ kakelibe hedau rabe ndaikie ge lamui, zai keli wang dibe du ndaikie ge lamui lei. Anui ne tat tibe ge Eden kerie gene Adam nai Eve du Tingwang ne kelibe pe mai ge lei ze, Adambe sam ndaikie ge mei Eve la dage sa ze mpau lau lei. Kane kat I ne ning tau de si ba ne, anraipui gau, I hungmepui gau, Eve la gau, kedeiperei ze keli di de lei, seu ze sa la lau mei si mu lei. Chigum ze namai anui hangge du kedeiperei ze keli wang lamui lei. Nda apau, du lungkeupeu apau pau sua ne, hekun ching chua chi lu ze, train chua hing bam lau wi lei. Zai apeu du lungkeupeu apau â ne, train â chua chi lu a, aeroplane chua hing bam lu wi lei. Zai apeu lei ze, car â chua chi lu ze, aeroplane â chua chi mak bam lu wi lei. Zai namai I ne aeroplane du car du chua chi bui da, kane hekun ching â I chua dai chi lak ke lei. Chize kakelibe, anui dage, keli wang wangbe luage nda apau ne tewchibe ze I tewchi mak, I tewchibe ze apau tewchi mak, seu ze, anui dage kakelibe pezat kecham cham ram ze bam de lei. Chigum ze kedeiperei, mi lungbe tak, mi telung tak, ketew kesak, mi phaî mi ni teilungbe pelane keli kam ze lamui lei. Mâ leine keli ze wang lamui lei. Kane, anui kanumbe Rapeu Jisu Khrista ne, keli zat makbe Rapeu lei, seube ze, herasam gene, anui hangge, rangchi chak kaibe anui ngau lu de lei. Chibe ziegene, namai Malaki peruak 3 gu pedum 6 ge, anui hangge, rangbe luigum ze, Tingwang â ne keli makbe peu lei, acheu ze rang lei. Pa keli makbe peu ze anui nnum lu mak a, kedeiperei kakelibe ne anui zu mâ makme, zai mâ pethâu makbe ge, mi ning makbe ge lei, teitat kai ra lamui lei. Chine, pa tingkum karchi patbe luage, kechibe de lei ze, mâ kechibe guru ze, keli makbe Rapeu du anui ngai di mak rabe ziegene, I rangkia gai lei. Anui hesuapie ze, tewrechi ze, karchibe kibe ringting lung ra hangge, anui chat ra hangge, pe ge lamui lei. Ndage heleumena poine hangkatne, Jisu mie giak ra de lei ze pa nrit ze laleu de lei. Jisu mie nrit ze bambe luage pe pui ne, a na gau, mi du Jisu lui chî mak lei, ngau du ngau mak lei, ndaigum ze nang ne giak chi ra lau, nrit chi ra lau, cheu bei lei. Acheube dege heleu'mpoine zene pe pui du kak ze, I nrui lai suai, aizene nangnui Jisu lui chî gu de lei ze, heleu'mpoine pe pui zu kak de lei seu lei. Aigene rangbe ze, anui milungsui ge mâ kibe, zai milungmik gene Jisu lui yibe ze, anui dage pung ai lu, ngau ai lu ze, anui mâ karchibe guabe luage milungsui ge chigum ze, anui gua ze, nchat ze bam ra lei. Chî mak lei ze, ngau kau mak lei ze, lup lui ze, tuai dia karabe kau mak lei, seube du I rang ai ne lei. Zai, anui tingkum karchi pat de lei ze, tingkum karchibe gu suigut, mâ karchibe gu suigut, mâ kibe karchibe kahedaube gu suigut ramme tei lu ze, karchibe du suang ai ze, tuai lu ze, anui Tingwang anui hangge mâ karchibe peibe du ngai tuâ di su ke lei kacheube du I rangkia ai ne lei. Pelama, mâ kibe ramme kechibe mâ di ketie tew lube luage, kedi ketie tew lube du ze, yibe hangge anui teisuang ai lu, Hera zu ngai tuâ di. Zai mâ karchibe mi dage wangbe luage chi karchibe ne kibe hangge riam ai lu ze, Tingwang zu ngai tuâ ndibe bambe ziegene, anui mâ karchi ki mi pikim karchi tatchube luage, Tingwang zu ngai mak ze, anui tat bam ke lei kacheube du I rangkia gai ne lei. Zai Nikodimas ne Jisu du pa hedau ra hang ze wangbe luage, tingmuî ne pethâu sing de lei ze pa ning ai lu ze wang lau de lei. Tingmuî ne Jisu du hedau ra wang de lei. Kau laube ze, hemui ne phui lu ze mi dage, kemuibe ne mi dage bambe luage, zai Hera gu kebabe ze mi dage chî ai makbe luage, pa ze Nikodimas ze, muibe luane Jisu du wang kampaube, miramme pechu ngau makbe luane wang pau lube ze, pa hangge pa nrei, pa mpui nrei rabe pa mpui yi de lei seube ze, pa ning ai lu ze wang lau de lei. Kane Nikodimas ne muî ze wangbe luage, pe dage herui ge muî bambe luage pa kemuibe ne wang ze mpau nei lei. Kane Jisu Khrista gu kebabe keringbe ze pa luai chi gai lu ze pechai suichu dibe luagane pa ze kemuibe ge wang ra ning ta di ze kebabe luagene zai publicly zina haimena chi ze ngaube gene pe dage nduai neibe pat ti lei seu lei. Anui, aine anui chibe zane, kemuibe zane, herui ne phui makbe, Zai kebabe zane Jisu Khrista du lu ai lube gu, herui ge ’nrak pat tibe gu, pa ’nda lei seube du anui chi lei. Chidaze namai anui kemuibe ge bam la leu sa, zai kemuibe gene anui mâ ge ’mpau ra ning la leu sa, miramme chî mak chai gene anui hekim tew ze mâ ge Jisu du ’mpau ra ning la leu sa. Chize sautau lu ze, ’ndu kelang ze Jisu dage mi mau du ’ndu pat ze anui kibe, karchibe, zai ka'nzeibe kibe ge tatgut ra hangge, mipikim lu ra du lamui lei seube ze I rang ai nei lei. Nikodimas ne Jisu du pa hedau ai lube chang gane, pe dage kateguakbe gawang di da, zai pe dage mâ ningchilakbe ze gawang di da, raibe lua pa ningchilak de lei kane ning desi ze, pa Jisu dage wang ze hedau ai lu, Jisu nai encounter tew lube chang gane pe dage peranchi pat ti ze, pa kethai neibe, chî sua neibe, chî mi neibe ne pui ze pe dage kakethaibe ze chubi chubi ze, pa Christian kibe hangkat wangchang di tewchang lu de lei. Zai Jisu du heling ge giachat kai lube chang ge changbe, Joseph Arimatheampeu nai ngua lu ze Jisu du heling gene lukeu ze nga ze pa keraibe ting gane ’ngkim ne ze miramme chî mak chai ga Jisu dage keringbe ’ndaigum ngau ra lau ze pa wang de lei kane chî lube chang gane ’ndu kelang ze heling gene lukeu ze Jisu pum rei ze teleu tat ti de lei se. Chigum ze namai anui ze mâ ’ngkim tew lu bam tana, mi dage mi ngam ga, mi ranchi du ga, mâ yi du tewpui lak. Nikodimas ne Jisu du keringbe hedau lu ze keringbe pe dage lu ai lube chang gane, kehingbe ga di ze ’ndu kelang ze pat ze pa Jisu pum lui likeu ze, kechai pum sangbe rei ngam lu lei se lei. Chigum ze namai anui ’ndaikau chui ge ’mbai la mei, ’ndaibe chui ge miringting kemuibe bam la mei, ’ndaibe chui ge anui bapat lak se la mei, chize Jisu du hedau lu ze Jisu dage rappat kai lia ra. Rappat kai lube chang de zai ne, anui ringting aize kemuibe gene, anui tatduak pat ze, kebabe ge anui tatgut lube chang gu. Kebabe ge guttibe luage nang dage kangngambe ga gu. Kebabe ge guttibe luage nang dage tewai neibe, ngai neibe, sai neibe, suang neibe, tuai neibe ne puiting bam gu lei. Chipau ringting ze lung lu lei mak kane, tingkum ne karchibe, mi leu su du anui dage karchibe pat mak luage, mâ yibe gi rabe ga dibe ziegene, a lung neibe, zai a lung kakesangbe ne I kakellumbe teri ze aize asie kiname dage pau chang gai nei ze rang ai de lei. Pakenabe Korinthia peruak 5 gu pedum 17 ge aseu ze rang ai lei. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creature. The old things passed away, behold, new things have come. Châugume Khrista dage bam di zai ane, pa ze tew resi lume chang de lei. Periebe leine ze tat ti de lei, pie le lau, karchibe pe dage wang de lei. Nikodimas ne Jisu du hedau ai mak tâ ne pe dage karchibe ga lei. Chigum ze Jisu du hedau lube changge pe dage karchibe pa ngau lu lei. Heleume napoine ne lesikia giak ze Jisu mi ’nrit ze bam, ’nrit lui mak tâ ne pe dage Jisu aigum lei seube pe dage ga lei kane pelung ge Jisu du ’nchat sing lu ze ’nrit peibe luage, pe pui chizat makbe pa ne pelung ge Jisu du kebabe lu ai lube ze pa ’nrit pat lu lei. Zai namai kelizat makbe Rapeu du anui ’nnum lume dui kang, zai kelizat mak mâ Rapeu du anui nei lume dui kang, keraibe ting ge kakelibe Adam nai Eve dagene chu dibe gum ze, anui kakelibe ’ndaikau kumi bam leu du, keli makbe Rapeu du ze, anui Rapeu tew du ze, ’nnum mi ze, anui ane karchibe patbi yibibi, zai mâ karchibe patbi yibibi, keneibe ge du chukbibi bam ra hangge, anui petâu singbe lei seube ziegene rang ai lei. Rang ai dibe, sakeu dibe, seu lume ’nteube na reige, bei Hera kahingnambe kedibe tew lau, tingkum karchi kibe lungwangbe ge, haimena, medua yi zai, meta mengeu leine ’ntui ’nrui ze tew ’nsang lube ringting, tingkum tew ze lungkam lau seube rang ai lei. Haimena ze suibe kum karchi kenui dai lamui lei.